Tu ahcun thusimnak in kan rak peh ding ih, mi tunai ah thlacam ah kan run sawm zomi Reverend Ngun Hlei Thang kan rak sawm ding ih, Pathian thu in siseh maw, amah ṭul a ti dan le duh dan in thazaang peknak si maw in neisak dingah kan rak sawm ta hrih ding. Tam sawn cu himi dothlengnak thuhla hi mi tampi nan rel ih ka rak ngai ve ṭheu ih famkim zetin nan rel ṭheu ih ka lungkim zet ih, tuizan ah kei kha cu tam sawn cu le khimi geopolitic thu siseh, cule kan Laimi pawl ih kan ṭulsam deuh ti kami ka ruahmi pawl ih in thusut lomi pawl leng ihsin tawite run sim duhmi ka nei. Dothlengnak kan timi a thupi ngaingai. Kan Falam pawl thazaang hmasa bik ah thazaang ka run pek duhmi cu Falam pawl lungrual zetin Falam khuapi kan la thei, mangbangza rori in Kawl sakhan tumpi kan la thei cu mak lawlaw ih kan lungawi lawlaw ih Falam mi kan zate lungrualnak khalah in hruai khawm ih kan zaten lungrualnak naset kan nei ti ka hmuh tikah ka lungawi ngaingai. Cun CNDF le CNO ih lamhruainak in kan ralkap pawl khal cu cak zetin nan finkhawm aw thei, nan tawlrel aw thei, tampi keimah bulpak in lungawinak ka nei ih tuiṭum ah HBO sakhan le CNF ṭanhmali sakhan kha ol zetin nan nam thei, ral namnak ah nan thiam lawlaw, nan cak lawlaw si ti ka lo fak duh ih tam zet lungawinak ka nei. Ruah lo pi rori in ol tein sakhan tumpi pahnih nan nam ngah thei kha cu nan cak lawlaw, nan tawk lawlaw si tiah ka run rel duh. Ral nam ah nan thiam lawlaw ti kha ka run rel duh. Cule defense lamah khan malte cu tu hnakin nan ralrin deuh a ṭul ding tiah, kan ralrin khawm a ṭul ding tiah ka run rel duh ih defense lam hi thupi zet ih defense kan laknak ah khan tu hnak ih cak deuh ih ralrin ih, khimi Mahabyuha, Nibyuha le strategy ṭha zet ih kan tuah a ṭul lai hrih a si ti kha ka run rel duh. Cun tuiṭum ah ral kan sung lo ih, ziang khal le in a kan zoh tikah kan nohsuk a ṭul si tiah nan nohsukmi kha hi a mawi lawlaw, ṭha lawlaw tiah ka lo ṭhohkhan ih, ziangahtile kan neh lo dingmi ral kha cu dunglam ihsi bi thazaang lak kha ṭha sawn ih tuah thazaang thar nan la ih, training ta ṭha zetin kan CNO, CNDF ralkap thar pawl ta kan hmuh tikah cun kan tha tho ngaingai ih ka lungkim zet ti kha ka run rel duh ih hruaitu pawl nan zate parah dunglam in kan lo ṭanpi thla kan lo campi ringring ih, hmailam nan nornak ah ralring te le fimkhur zetin nan ke kal hram uh ti kha ka run rel duh. Falam khualam khal nan thleng zo ti kan theih tikah kan lungawi zet ih nuam tein ṭankhuarnak kha hmasa zetin famkim zetin ṭankhuar ta in nan um ding khalah duhnak ka run hlan duh ih cun peace talk kan timi khalah hin kan unau CNF le CC pawl le pawl hi kan zoh rero tikah annih hi anmahte policy an nei. Kan dung, kan defense thar tla khan kan hnih thei ding a run ti men ih kei ka hmuh dan ah cun annih hi top down kan duh lo, top down kan lawng in kan feh ding, bottom up kan duh lo an ti. Cuihsin all inclusive kan duh lo an ti. Cuihsin one command hnuai ah kan um ding, kanmai command hnuai nan um ding ti. Cumi thu pathum hi CNF in nan sut hmaisak lo le peace talk hi laka men si. Maw, laka men nan tuah khal le. Curuangah kan Falam mi pawl tuah, nupi nu pawl tla cu an thin an na tuk ih mai har zet ih kan lakmi Sakhanpi le Vankau tlang le Lizin kuin ih in laksak ih in rak kap hi cu nupi nu pawl a hleice in nan thu simmi ka ngai tikah ka diriam zet ih ka hna ngam zet ih kei tla ka rauh ṭhohkhan nasa ih himi hi cu ziangtik hman kan hngilh dah lomi ding thil si. Kan rualpi an si lo, kan ral an si tiah anmah in in cingia zo ruangah kan ral si san ukuk in kan ral ding. Amah lawngte peace talk timi cu kan tuah ding ih kan mai lam ih a ninnak khan peace talk tla kan tuah lo dingmi si. Curuangah peace kan tuah thei, ding tiah ka zum a si tiah defense thare run timi tla kha kei cu ka kan kuat i. Himi an policy pathum, an feh dan pathum, an rem ta lo ahcun ziangtiman peace nan tuah khale a laka si an lo bum ding. An lo bumnak men si ding. Curuangah ralring tein peace talk nan tuah khale tuah uh ti kha ka run rel duh. Cun constitution hi kan neh ṭha i, CB khan constitution neh ṭha tiah ka aunak reipi zo nan tu tiang Pathian tin an suai zomi para na zetin zamrang in lu thu kha in than uhla constitution vekin kan feh thlang a ṭul a si, mipi khal in kan hngakhlap zet si timi kha ka run rel duh i, curuangah CB kan cak zet zo tu tiangah maw thlanglam kha tu hi an nor ro zo i, thazaang dor loin hmailam ah kan nor pei uh, kan feh hrih pei uh, leilung tlun i ummi kan Falam hnahthlak pawl le cun khualam ra hlumtu pawl khal hmunkhat te ṭangrual ding kan si. Tuah mi hrekkhat cun ramdang i um pawl kha zianghman nan si lo e ti ve tla nan ṭong i, ramdang i um pawl hi Pathian i in thlahmi si maw? Kan Falampi le kan Laitlang pumpi bawmtu dingah Pathian program si. Keimah Rangoon i ka um lai ah, passport khan kham, visa khan kham, cumi lak rori ah khan Pathian special in in on i ramdang ra thleng theimi an si ruangah American ram le ramdang i thlengmi hmuahhmuah kan Falam hnahthlak nan zate in himi hi Pathian program i ra thlengmi kan si maw? Curuangah Pathian thu tla kan sim ding, cun kan ram mipi zoh ding le kan ralkap pawl cawm ding le zoh dingah Pathian i duty in kuat hrimmi si himi Pathian program si. Na tel lo a si le cu, kan tel lo a si le cu Pathian program hi kan dodal ah cang ding, nan hrang cio kha ṭha lo ding. Pathian i tumtahmi vek kha kan thlun a ṭul ruangah tui hi tawkah sumkhong pawl in sum an khong rero i bang zetin a tel hrih lomi hi Falam mi a hrek tluk zik lai kan um in kan ruat. Ziangahtile a tel, a pe cia bang lawnglawng pek ro si, a pe hrih lo pawl hi nan pe hrih lo, mino tampi tlan nan pe hrih lo ruangah himi hi Pathian in kan ram zohtu ding le kan ram runtu ding le kan ram kilkhawitu dingah American in thlenmi kan si i, nikhat fangkhat hnungin kan zaten ṭuat sehla Falam thlengtu hmuahhmuah nikhat fangkhat hnungin kan ram hrangah pe nung na cu tuah hin thlakhat ah cun tampi a thleng ding. Curuangah nikhat fangkhat hnung tal ṭuat in tui a pe hrih lo pawl kha pe zo pawl a pe uh sila. Cule a pe zo pawl hin cat bang lo ten kan pekmi kha continue pek vivo ding kha a ṭha i, cuti kan pek ruangah kan farah lo ding i, Pathian in thluasuah in pe ding i, Pathian malsawm dong sinsin ding kan si ruangah pe sinsin hram uh si i, cat bang lo rori in pe uh si. Ka pe zo pam, ka pe rei zo ti loin pe uh si. A pe hrih lo pawl khal Pathian program in America na thleng, curuangah duhsannak a nei, Pathian duhmi na thlun a ṭul ve, na pek a ṭul. Kan ram mi farah mi zonzai pawl le kan ram hrang i zonzai zet i hna ṭuan rotu pawl kan bom a ṭulmi rori si. Pathian in cu ṭin i in rak thlahmi le harsa zet lak cing i lam a ongmi, Guam khalah harsa zet cingin lam a ong. Cun Malaysia kha harsa cingin lam a ongmi si. Curuangah mi Pathian i program i ka American thlengmi kan si, tiah kan ti ding. Cun kan rat lai ah a phunphun in kan ṭinmi khal hi kan ning a zak lo. Ziangahtile ṭawng America pawl an hung lut tikah economic refugee an ti, sipuai lam i refugee an si an ti. Kannih Laitlang cu leilung tlun i farah bik, Kawlram hman i a farah bik ram kan si ruang, leilung tlun farah bik kan si ruang. Ka ziang ti kong zong i kan ṭin i kan lut khale a ṭeami si. Economic refugee kha kan si. Cuihsin Khrihfa kan si ruang hniksetmi refugee kha kan si. Ram i lumia sui hniksetmi miphun kha kan si ruang, ra thlengmi kan si ruang, American kan ra lut nak hi ziang vek i kan rak ṭin i ziang vek kan ra lut khal a si. Kan phu hrimhrim i Pathian i ran sakmi lamzin, Pathian i khuakhanmi a si timi ka thei in, kan zaten hnangam ten um uh si, hnangam ten kan ram hrangah hna ṭuan uh si, kan ram kha hngilh hlah uh si. Aw. Ti kha tuizan ah nan zate hnenah ka run rel duhmi si. Kei hi ṭawhlani lamah sehla, cun Myochit Sik lam khalah sehla, Laimi sungah hin a tel thei vemi pakhat ka si tiin ka ruat aw i, curuangah tuzan ah saduhthah in hiti ka run ṭong ngamnak kha a si. Keimah khal ka pek thei tawk ka pek fala, khimi sumkhawn kan khawt tikah ka hi tawk Atlanta ihsin hmasa bik i teltu ka si. Kudain rori in tin va lut i teltu ka si. In hotu pawl tui caan khalah ka mang hai an par lungawi thu ka sim duh i, nan zate parah teimak suin hmai a tam bik, Atlanta ihsi a tam bik hmasa bik petu kan si ti kha ka run rel duh i. Cutawkah ka run rel duhmi pakhat cu Laitlang i tinran nan phuan ve te, tinran nan va kai ve te khan napin ka lo lih lai. Tuizan i hi tawk i thusimtu ding kan treasurer hlunpa vice president pa khal hi ka theih ciami si. Ani kha ban mene a rak si. Ngun Thawng thaw in thlen ve te khan ka hna ngam zet i, hi te pahnih kha cu bahuan hung tel ding ti ka khan hman ve in, ka khan hman ve in an pahnih nan hung tel i. Amah lawng te cu warning kha tawk khal ka pek ciami cu paisa lam ah hin a cu zah hnaṭuan le ṭawhlai ta cu a bang rep lo ruangah cu zah hnaṭuan vek an ṭuan pang si le cu malte cu poina a nei ding tiah warning ka rak pe cia zo. Cu ruangah cu zah hnaṭuan le khimi ṭawhlai hnaṭuan cu a bang aw lo. Ziangahtile emergency zetin an la sum kan khong kan kuat tikah len nek kan ṭul le ziang e, meithal lei ding a um e ti vekin zamrang zetin kan kuat tikah nan hnen tla thleng man lo mi a ti tla nan rak buai lawk tiah kan thei. Khami khal kha ṭawhlan zia si ruangah si ti kha in theihsak uh timi te kha ka run rel duh i, hmailam kan fehnak dingah tua lungrual zetin Falam kan feh zo ruangah hi kan lungrualnak cu ziang hmanin in siatsuah hlah seh. Hualngo pawl kha hi tu hi an ti sual, fiang tein an ti sual mi si maw? Cu ruangah CNF le CC in an duhmi khal an pe thei lo ding. Falam pumpi le Tonzang Tedim i mipi lu ṭhu lawngin kan lungkimpi theimi thil si an duhmi khal. Myone khal cu hlanpi sin kan ṭuat cio ko. Myone kan ṭul, Rihkhawdar myone kan ṭul, myo lawng si lo myone kan ṭul, Vuibula myone kan ṭul timi kha Falam mipi in kan ṭuat ciami thluh si. Curuangah anmah te hiti tong sual i sual i a Falam mi riangri kap i hiti an tuahmi cu an ti sual lawlaw, an leader pawl kha hi an tling lo lawlaw, an ruat sual lawlaw ti kha ka run rel duh. Ziangahtile Falam mi le mi kap aw cu tuhin lam kha kan rem aw thei nawn lo ding pi tu pakhat pakhat kan hmuh awng hmanah khan hmuh dan a dang thluh zo, kan thin nuam lo zo, kan thin na thluh zo. Curuangah himi hi anmai sual cu si lo, CNF pawl i sual si, anmai force pawl sualmi si, an policy, CNF policy ṭhat lo ruang i cangmi si, khuaizi ṭuaizi in tuahmi, Kawl le Mirang thuan cawng in tuahmi si i, CNF pawl i ṭhat lo na hi tuizan ah hi tawk i thu in sumi parah ka run rel phah vivo ding cu a ruh rong rang raw tin ka run rel tlak ding. Himi hi voi tampi ka rak rel zo. US coalition ah, US Chin coalition ah a thok kisi ka rak tel ve ruangah tampi anmah thaw khan kan sui nui, personal khan ka sui nui, indirect khan ka sui nui hai. Himi hi an khuaruah dan hi CNF pawl le CC pawl khuaruah dan hi a hman lo lo. Tuini khalah thuphan phan media in an hotu pawl in rel ro kan hmuh tikah riahsia za ngaingai si. An media in thurel mi hmuahhmuah hmat dan kan ṭin thluh ko. Nehnor mah sokin kan suah leh ding, an ningzak leh ding kan ram ṭhat tikah. Curuangah tuah tui Hakha unau pawl i kan Falam an ra lak hrimhrim hi cu Falam mi pawl in san i khuk in kan hngilh lo ding timi kha ka run rel duh. Ziangahtile hnihhna in kan tuah ke, remdaihnak kan tuah ke tiah nan hngilh zul zo mai ding. Kan ralkap upa pawl hman cuti a ṭong hnih khat an um zo. Curuang himi san i khuk kan hngilh lo dingmi thil si. Ziangahtile kan ral nan si in ti ral ah in nei. Kan ral, in raltu cu kan ral si ve. Tuihnu lamah himi hi ziangtik hmanah kan hngilh lo ding. Nehnal mi thu kan rel kha, miuraw thu kan rel leh ding. Cun a phunphun thu kan rel leh ding. Cumi khalah kan ral ni tuisi thokin Falam mi pawl hi nasa ti kan ṭan rual i thinlung hmutkhat te kan feh ṭul. CNF hnen i a ṭangtu ralkap pawl kha zamrang zetin ra kir sal uh. Ngawn unau hrekkhat le Hualngo unau hrekkhat pawl kha ra kir sal thluh. Falam mi kan si, u le nau kan si, ziangtik hman i ṭhen a thei mi kan si lo. Nupi pasal nei tlang kan si, hmun khat i um thluh kan si ruangah himi nan ti sual mi kha si, sual si raw in ra kir sal uh timi kha ka run lo sawm duh. Nan kir lo a si le, kumkhua kan ral aw ding i, nan hrang kha a ṭha lo, kan hrang a ṭha lo, zawi hrang hmang in ṭha lo thil nan tuah a si. CNF pawl i feh dan cu ziangtik hmanah kan Laitlang ram pumpi a si thei lo. Anmah Hakha le Thlantlang ṭhatnak Thu ṭha ṭha tampi in hlawm i kan lungawi tuk timi kha ka run sim duh hmaisa i. Tu caan ahcun kan talk show kha kan run peh bet ding i, Reverend Pu Ngun Hlei Thang, U Thangte pa, na remcang si len, na video tla in rak ong sak in, in rak telpi ding in kan run lo sawm. Ok, lungawi. Awle, lungawi. Tu hiti vek ihsin kan program ah hin kan lo sawm tinten, el siang lo ten in telpi ringring lawng hman si lo ihsin, na sumpai, na neihsiah thawn khal siseh, in ṭanpi ringring ti kan hmuh tikah hin, kan hna a ngam zet, pa bik kan lo neihmi nih hi tluk hin in support ti kan hmuh tikah hin kan tha a tho sinsin. Cuvek ṭhiamṭhiam in kawrong lam ummi khal ni siseh, an rak diriam zet ding. US lam ihsin hi tluk upa bik tiang ihsin tusun ni tiang pelh lo, cawl lo ihsin, tha in peknak lawng hman si lo, sumsaw thawn siseh, thuhla ṭha ṭha thawn, nitin ten lam in hruainak ah kan lungawi ngaingai ti kha hmaisa bik ah lungawi thu lo sim ta kan duh. I tuan i na rel zo vekin, mipi tam sawn nih cu kan lo thei ṭheh zo, cu ṭheh le, nangmah khal in tawkfang lai cu thei awknak malte na run nei zo ruang khalah, tu nang cu hiang tin a hran phai sin, thei awknak kha kan run lo tuah nawn lo mei ning i, thurel tlang duhmi talk show, tawkfang hrawng kan nei, cumi pawl kha, run lo relpi kan duh. Nangmah in na hmuhnak le na rak theihmi pawl, na experience pawl hmang ṭangkai ihsin, kan mipi pawl hnenah himi thuhla hi in run hlawm ihsin, in run sim hram dingin kha, kan run lo sawm duh mi tla si, hmaisa bik ah, ziangmi si kan run lo relpi duhmi si le cu, tu himi Kawlram ah hin ti, Kawl ralkap uktu pawl in election an tuah zik rero ti kan hmu. Tu hi, December thla le an cang suak thei pei maw ti kha si ko. Cumi tikah kanmah Lai party thar tla hi an din thu kan thei i, hrekkhat ah cun thinnuam lo zet si, kanmah sung u le nau, nu le pa lak khalah, ummi kan rak um phahphah ti vek thuhla tla kan thei tikah khalam ah kan riah sia zet. Himi election thu ah hin na hmuh dan hi in sim thei pei maw? Nangmah in himi election thu le kan Lai party din tharmi pawl thuhla na hmuh dan le na ruah dan le an lungthli tum hi ziang vek si timi kha nangmah in himi election thu kha in run rel sak hram ning kan run lo sawm. A malte in, U Thangte pa, na video lang dan kha na peng deuh in na hmel kha a hek lawng an lang i, in her sak deuh thei ke maw, tawkfang deuh, aw, khati tal deuh in. Hitin maw? Aw, aw, khati tal in, aw, aw, khati tal siseh la ti. Kan lungawi, siseh la cu nangmah in himi election thu na hmuh dan, kan Lai party election le, Sakama election na hmuh dan thu kha in run hlawm dingin kan run lo sawm. Lungawi zet. Himi election thu hi khatlam khatlam in ruah ding tampi a um i, ka rualpa Professor Kawl Lian a dam lai ah khan anih kha Election Commission thawn, khimi, tui sasa kha kan ti mai ding i, khami pawl i upa pawl, upa bik cu a tong lo nain upa bik sangtu le upa bik pawl thawn thlakhat voikhat meeting an nei ṭheu i, cu tawk i simmi cu tu election thu hi cu luthu i ṭhokhan le khan lo kha kan ruat lo. Election timi cu me petu zatzat i hriltlin kha a si i, ziang tilam kong zawng kha a si le tling ko in kan tuah ding, tiah an timi a si, a ti. Cule amah in himi election thu kha har zetin Election Commission in an tuahmi kha keimah in a su ka piuhmi, awltlong deuh i tuah dan a su ka piuhmi kha an pom i ka par tla an lungawi zet i, a ti. Curuangah an thu in simmi cu himi election hi me pe zat tin kan tuah suak ding. Cun cu zah khal kan phuai ding. Tua Laimi sung ihsin minung pakhat khat kha cabinet minister ah kan lo ret ding, an ti i, keimah khal cu cabinet minister tla na tlin thei pangah Laitlang in mesan rah na la lo ding, sung thei lonak, Naypyidaw in nemi kan lo tuahsak ding in ti. Cuticun in sim a ti ruangah himi election hi tui ralkap cuzah pawl in an tuah tengteng ding i cuzah kha an phuan tengteng ding. Cumi cu fiangten keimah kha in ka hmuhmi si, rualpi pawl i si ta sin an thuhla ka theih dan khalah han hi election hi a cuzah phuaih ko in an tuah suak tengteng ding timi kha hmasa bik ah ka run rel duh. Cun himi kan Laimi upa pawl hi a tel tel an um i himi ahcun kan ruah dan kha a bang aw cio lo ding. Mai duh dan cun a taktak i ka duh dan ngaingai cun kan Laimi upa pa hi zohman tel lem loin himi anmai hrang ruat men i election an tuahmi anmah hi Kawl ralkap pawl, hotu pawl hi mipi in neh nungna cu khi zate pan thawng tla ding hlir maw an si. Treason timi teau an cu ya le parliament pi phiat i tuah an si ruangah kumkhua daih thawng tla ding an si sawn a si timi kha cu ka hmuh dan a si. Asinain leilung tlun thu thawi kan zoh a si le leilung tlun ah tu hi ram tumpi Tuluk le Russia le India in an lamah an ṭang ti kan hmu thei. Tuluk tla cun biang rorin miopain ziang lo thuah kan hmuh thei ruangah ṭih a nung zet i himi ah hin kan ralrinmi cu kan Laimi pawl le Kawlram upa pawl khal Sri Lanka kha kan zoh ding. Sri Lanka i cia tapung pawl kha leilung tlun i tu lai san i tapung cak bik an si. Vanzam khal an nei, tinbaw tumpi khal an nei. Ziangtik hmanah kan siat thei bal thei lo ding ti an ruah awk mi si. Asinain Sri Lanka khan Zafana Cun Suai timi leilung tlun i tinbaw sik, ral a um i tinbaw sik tumpi pakhat kha Sri Lanka ram i a um ruangah cumi kha Tuluk in a hmuh tikah Sri Lanka cuzah pawl in himi kan lo pe ding, in ra run aw an ti tikah Tuluk in a kahsak tikah cun a ṭhe ṭhe thei lo cerek in a kah tikah an hotu bik hman tinbaw i tlan luai lo lai kha tinbaw par ah thi ko in an hi kah i cia tapung timi leilung tlun tapung cak bik kha tuah hin a bal reprep thluh. Curuangah Tuluk in na pia ṭanpi sungah hin cun luthu in kan neh ding timi hi kan ka cun kan au ding nain a taktak ah cun har zet dingmi thil si. Tuah cun cuvek ngaingai in a letnet ṭha bik pawl in bawm hrih lo nain drone le letnet le cerek le vanzam pawl a bawm tikah ralkap an cak zet zotu tla hi in nor cuahco ro. Curuangah himi an election hi cu an tuah suak ding ruangah kan Laimi sung ihsin thuthimnak kan Falam mi pawl in Chinzi a vuanzi vek maw, tu i Kawl lai a sim bangin Pi Thawng Su Su ah a phuai vuanzi vek maw, ngah thei ding tlak an um a si ahcun himi hi hnapi kan ruat ṭulmi si, kan hmailam hrangah thil ṭha tla suak thei sawnmi a um ve. Kan duh lo ko, kei tla ka duh lo lawlaw. Asinain kam hnih zo in kan mit kha meng uh si ti kha u le nau pawl hmaiah tuizan ah ka run rel duhmi si. Awle, kan lungawi, a dik zet himi hi mipi lam khal nih thu hi kan botcat thei lo zetmi thuhla a si ruangah in run sim fiang, kan lungawi, kan diriam ngaingai. Curuangah hrekkhat sungkhat unau i thawn a rak telmi kan um khal si len, dawnhar tuk lo ding, hi cu an tuahmi cu an tuah ko ding, kan tuahmi cu kan tuah ko ding, tinak thawn kha a pehpar deuh in ka hmu. Cun pahnihnak lamah relpi ka lo duhmi cu ziang si ti le, atu kan sim tam zetmi hmaisa bik i kan rel ṭingṭangmi kan Laitlang peng le ram thuhla kha sisehla, a hmaisa bik ah Paletwa lam in kan thawk pei, ziang ruangah ti le Paletwa khi Arakan Army in ziangtik in si an rak um thawk maw? Paletwa ram sungah khin Arakan Army hi, AA timi hi ziangtik in si a rak um thawk, ziangtik kum in si a rak um thawk. Cu ṭheh le himi hi ziang ruangah si, zo nih an ruai ruangah an rak um maw, anmah tein an um timi kha an rak um thawk hmaisa biknak le an rak umnak hi zo nih si a hruai ziang ruangah timi kan feh vivo ding cu ṭheh le, khami kha cu va sisehla, district pakhat, anmah Yakhain district pakhat rori in Paletwa hi an ukawknak hi an running ti kan thei. Anmah khal in official in ca an tar kan hmu. Himi hi ziang tuk an si, Paletwa hi a thupi tuk maw si? Yakhain ram tiang hman i district pakhat duh ding khawp ihsin Yakhain hrangah ziang tuk an a thupi. Cu ṭheh le kan Laitlang Chin ram hrangah te hi ziang tawk a thupi himi Paletwa timi hi nangmah in in run simfiang dingin kan run lo sawm. Ka lungawi zet himi Paletwa thu hi sau deuh sim ka duh i, kan Laitlang khuapi hmuahhmuah ah Paletwa hi ka thleng hrih lo nain Paletwa thuhla hi ka lihla tam bikmi thu si. Ziangahtile hlanlaipi sin tui Kalaran mi Thetsung Simanking timi hi India cozah le Kawl cozah in an tuah hlanah kan Lai tapung, khami Mizo le Lai tapung in Falam an rung ting kum ah khan keimah khal cu khan ah khan a duin cia cia i rak teltu ka si. An upa pawl thaw khan kan hi hnai thuhla kan rel i, Mizo le Veithawi kan um tlang thei si le cu Tinbaw sik tla kan nei ko, Kalaran mit kha Zakhain pin le sin kan lai ding i, Tinbaw sik tumpi kan nei ding timi hi kan rak rel zo. India cozah i le Kawl cozah i an rel hlanah a rel i rak tel zomi ka si, a theih kha rak thei zomi ka si. Curuangah India cozah in an run le Kawl cozah in an run tuah tikah cun ka lungawi nasa i a ti sikin ka lihla sinsin i Paletwa thu hi Buji Chawsing timi amah Paletwa i captain pa thaw in kum 3 sung Rangoon ah hna kan ṭuan tlang i cunah ti sikin ka sut. Cuihsin keimah te ka rak lihla mi ah tuah Paletwa ral ah khin ika 240, hmunrawn lawnglawng ah ika 240 khuatonak um i, cuihsin a tlang thaw cun ika tampi si. Cumi a um i, cutawk ah khan India pawl nih lilawn an don zo ruangah cutawk kha Paletwa i khuathar ding i kan tuah dingmi si. Keimah i ruah dan le cun digital miuh timi khikmi Sanpiado miuh pakhat kha tuah thei leh ding kan si tiin ka ruat i, Paletwa hi a thupit dan cu ziang vek a si ti le cu, khimi Zawmin Ci Zayat timi suinui puai ah hin Kawl mifim hmuahhmuah an tonawknak a si. Tuluk professor pakhat kha ra tel i, cutin an rel ṭheu i cutawk ah cun Paletwa i thupit dan hi Kachin i Pitu Party ukaṭha pa in geopolitic i Kawlram i thupit dan le Paletwa i thupit dan fiang te la ti singin in sim i. Cuihsin Buhmu Doctor ralkap pa khimi sit history doctorate PhD ngahtu pa si. Cumi pa khan amah rori Paletwa ah ral ra do ro si, a thupit zia thu a si. Cupai Buhmu pa i sim dan ah cun Zakhain pawl hin Paletwa ṭawngkung pahnih kha a thupi tuk an hrangah a dang kha a thupi zet nain cumi ṭawngkung pahnih cun Paletwa Zakhain ram hmuahhmuah ke hi hmu thluh i a ral an feh an sukso, rawl an phurh, meithal an phurh pawl kha hi hmuh theih thu a si. Curuangah Paletwa hi Zakhain ram ah a thupi tuk number 1 a ti. Cuihsin number 2 ah cun Paletwa khan Wa pawl, Tima pawl, Pingkaru Cun pawl kha suak tam tuk i Paletwa i Wa lo cun Zakhain kha tawk an nung thei lo ding ti tluk a si a ti. Cutukin Tinma le Wa pawl kha thupi tuk, an ram ṭha tuk. Sizi lawng si loin an ram ṭha tuk. Cule Paletwa minung kha Paletwa i um Zakhain zat thawn ṭhatu ṭhan mi a hmawh pawl an si. Cule kanmah Zakhain ram ah in Chin minung hi tingkhat lenglo kan um i Chin Yaya Wanji hman kan nei ve. Paletwa, Zakhain ram ah. Cunah Paletwa, Zakhain ram ah tam zet kan um ve ruangah Zakhain le Chin, Paletwa le Zakhain kha ziangtik hman i thlauthlo thei ding minung kan si lo. Pehtlai aw ringring ding le bawm aw ringring ding kan si. I Paletwa ram i a thupit zia cu U Ngun Luai le U Van Ci khan hluttaw ah an si lai ah mi khu in hluttaw mi khu in an ṭhuk i kan Laitlang i titawi suak zat hin kan Laitlang hi revenue, keimi Laitlang kan hmanmi paisa hmuahhmuah hi a khava thei si an ti. Khami kha Laitlang budget ah lutter loin Kawl budget ah an lutter ruangah a si an ti. Maw, curuangah a tam bik cu khami kha Paletwa in suak. Pingkaru, Tinma, hmuahhmuah cun Wa, a phunphun kha suak tikah cun Laitlang in cawm thei ding tluk kin Paletwa i ta lawng hman kha um. Cu lawng hman si lo, an ram a ṭha tuk i leilung tlun i Pyongphu company tumpi pakhat in piangphaci ka lo pe ding, Paletwa hmuahhmuah nan cing ding, keimah in ka lo lei thluh ding, himi tinbaw sik nan ṭheh, an ṭheh si le a ti. Tuah hin tinbaw sik hi an ṭheh zik cut co ro. India in an tuah rero ih, Zakhaing pawl in Tanmani, ti, Lilawn hrang le zianglo hrang ih phurh dingmi tinbaw tumpi khat kha Zakhaing le Mizoram ih an hunnak ah an rak hnaihnok ih Kala pawl in an thinheng ih an hmiuh sak ih curuangah khatawk ih company pa kha cu a ngol rori, a cawl rori ih company dang an thleng ih tu an ṭuan cut co ro lai. Lilawn khal an ṭheh cuahco, cuihsin tinbaw sik khal an ṭheh cuahco. Khami tinbaw sik ih a thupit dan cu ziang vek si ti le cu, Malay-ka zi le cia khimi a si le pang ihsin a ra dingmi tinbaw hmuahhmuah kha ra lut ding ih Paletwa phiat ding ih, cule tui Singapore ih container tin tinbaw hmuahhmuah India ram le Tuluk ram ih fehmi hmuahhmuah Singapore sikkan ih Singapore an lennak ih tinbaw pi pawl kha container kung tin tinbaw hmuahhmuah cu Sittwe le Kyaukphyu zine sikkan an ṭum thlang ding, Singapore an ṭum nawn lo ding. Cuihsin container tinbaw si lomi leilung tlun kung khi kung tuai ih tinbaw hmuahhmuah kha Sittwe le Kyaukphyu ah an cawl thei nawn lo ding. Container tin lawng a cawl thei ding ih curuangah tinbaw hmuahhmuah kha tui Paletwa ih India ih tuah romi sikkan pi ah khin an cawl ding ih India pawl khi Singapore in kel in khi hlapi a letnak ih tam a hla sawn ti si. Naite in an thil an phur ding Mizoram ihsin khinah Kunglan, Zilan ihsin Zathalan an phur ding ih, Madras lam, Calcutta lam tiangin olten India pawl in hmang ding ti si. Curuangah cun India in a duh tuk a khur thlauhthlau. Tuluk in a duh sinsin a khur thlauhthlau. Tuah hin nauhsung cu American in Andaman cun ah khan sisakhan a chiah zo ih Saint Vincent cun timi Bangladesh khua khuatawi cun ah khan tu hi sisakhan chiah cut co ro. Bangladesh vuanthok a piuhnak hman kha cumi thuhla a tel ti si. Cusi American khatawk thlanglam kha Malay-ka zi le cia ihsin ziang hmuahhmuah a ra lut theimi a si nain Paletwa le Sittwe Zakhaing ram in a kham le cu a thil hmuahhmuah kha olten phur thei nawn lo ding a ni kha. India Samudra ah phur thei lo ding, Pacific Samudra ah phur thei lo ding. An kham tar ding, Tuluk le India an kham tar ding. Curuangah Zakhaing hi a thupi tuk, Paletwa kha a thupi tuk. Cumi kha kan Laimi, kan upa pawl hman an thei lo tu, vei, CNO ih, khimi CNA ih an hotu hman khan, khimi Lawngtlai le Paletwa ziang hman sai, Zakhaing kha ziang hman sai lo timi a ni. Lawngtlai, India ih, Lawngtlai sin India ram pumpi ah kungtuai lan ciang poh thluh ding. Kannih Laimi khal kungtuai lan ciang poh thluh ding. Saklam Laitlang pawl khal in Paletwa tu kha kat tia lan, motor poh thluh zo ih tu kat tia lan khin ro a si zo. Kat tia lan ṭheh ve te cun kan thilri hmuahhmuah, kan vainim pawl, leilung tlun kuat ding hmuahhmuah kha Paletwa sikkan ah kan kuat thluh ding. Meuh pang pawl hman maw? Kanmah thlanglam Laitlang rel hrih lo. Cutluk ih a thupimi sikkan si ih, Wanngui kha Pinleku tinbaw tumpi container tin siar lo hmuahhmuah kha Paletwa ah a saih ding. Cutikah khami a khuin lawng hman khan Laitlang pumpi kan nung thei ding ti si maw? Curuangah a thupi tuk, Laimi hrang khal a thupi tuk, Zakhaing ram sinsin a thupi tuk, Sizi a thupi tuk. Curuangah Zakhaing pawl cu an ralring tuk ih Sizi hrang ih Paletwa an lakmi si. Kannih Hakha unau pawl in meithal thawn an lei ti vek men kha khi thupi si lo. Anmah Paletwa pawl in an ram hrang ih a thupi tuk ruangah an lak hrimhrim mi si. Minung tampi thin an ting mi si. An ting ruangah zazin khazeng kan tuah si, kan pe si. Laimi ram si himi cu kan lo long lo ding in tu pekte kha CNO CNDF in kuzle tumpi committee in an thlah ih, an hotu bik a simmi cu himi cu mai ram si, kannih kan la tum lo. Tu cu ukchuk zi hrangah khazeng kan tuahmi si a ti zo. Curuangah cun lungawi um zet ih, CB pawl thawn rualremnak kan neih ruangah Zakhaing pawl kha CB hrangah cun an thupi tuk lawmmam ih Sizi khalah tu hi thu kan theihmi cu CB le CB sung ih ummi pawl kha hlo thluh ko ding ih lo tuahtu le lo kaptu an um ah si cun kan lo kahpi ding, an ti zo Zakhaing pawl hin. Curuangah hlan ihsin himi cu Zakhaing pawl kha zamrang zetin setuai rak tuah u, na zetin friendship kha rak la u, tiah kei cu CNO, CNDF pawl khal hla ral ihsin a cianpi tu, tuah ka tel lo i hla ral ihsin ka au rero. Tuah cuti vekin thu kan thei tikah lungawi um ngaingai. Zakhaing pawl hin CB le kanmah CNDF pawl khal matia tapin kaptu nan neih le kan lo bawm ding tiah amah khan nang in pe zo. A lungawi um tuk. Curuangah Zakhaing le Chin pawl i kan pehtlaihnak hi siat theih si lo. Cun anmah Zakhaing sakapung ah a rak um ciami cu Chin ne Zakhaing a tu sabuai ṭhain Bama auka pi la ṭan an ti. Chin le Zakhaing kan kom awk nawn ahcun Kawl kha ṭih ding um lo an ti nak si maw? Cule Wanzi Zahre Lian i Wanzi ṭuan lai ah khan khuai, U Nu le Time le Tansin an kuai. Cutikah Zakhaing Wanzi pa khan Chinzi a Wanzi Zahre Lian hnenah a ra leng i, "Zoha kan bawm deuh ding?" a ra ti tikah, "Tansin kan bawm ding," a ti. An rak bawm ngaingai tikah a cu zan phuai thei. Cu tikah an pahnih tein cabinet Wanzi a pek. U Nu in maw? Zakhaing Wanzi le Chinzi a Wanzi le cabinet Wanzi an pahnih tein a pek. Curuangah Zakhaing le thawkhan hlan sin kan rak pawl aw. Cui lengah si, Colonel Salian Zam le Khaing Mu Lin timi Zakhaing ram i an tapung hmaisa bik pawl si. Cumi ho kha kom aw in an ra lut i, khami an ra lut hlanah Salian Zam in Doctor Za Hlei Thang le keimah le minung khi tuah a rualpi pawl kha minung pakhat rak thlai sa in rak kuat i, Zakhaing ramah Paletwa kan lut ding, Zakhaing thawn kan lut ding. Kha tawkin independent kan sual ding i, independent Zakhaing thawn kan la tlang ding. An ti Khaing Mu Lin thawn nan ra lut kha, nan zaten nan thei thluh cio. Khami kha Colonel William Salian Zam si. Amai tangka in ralkap thawn a ra lut mi si. Mawre zin voi hnih an feh nain Kala pawl an rak kham ruangah an tlang suak thei lo i, Kawl in an rak kham i, khimi Victoria Tawng kha cu Japan ral lai kha zohman caw theih lo si an ti, an caw tum tikah an rilrawng in, Salian Zam khan, "Hi cu kan rilrawng tuk kan ti thei nawn lo. A lin kan vuan ding i," a ti. A lin an vuan si nain Kawl kha tawkah Kawl cu zah lai in lin vuan le lin vuan lo um lo, zate thah thluh ding an ti. Salian Zam kha hman kha an thah thluh. Khami thuhla kha a ti sikin Padan in khimi Thaingen i hotel nei pa kha, khami pa kha ka rualpi ṭha zet si, Falam mi um a si. Cumi pa na ti sik i sim thu i. Cun Khaing Mu Lin kha a hrekkhat cun a lin a vuan a si an ti, a lin vuan a duh lo, ani kha a lin vuan lo. Amah te rel i, a rilrawng tuk in nuhmei nu i lo ah rawl a hung i tikah nuhmei nu na a ke neh hmuai a ṭai i an va kaih mi si maw? Curuangah Khaing Mu Lin tla cun a diary sungah William ti a te le nge ti si zi ma cuan cin, amai ruangah kan thi thluh si a ti. A hman dan a ngan lam. Cuti si i kha tawkah khan, Zakhaing Tawng kung kha ni a chia in Zakhaing thawn ṭangtlang in Chin pi ne le Zakhaing pi ne luat hmeu zi kha ṭawhlan hi tuah ding i an rak timtuah mi si. Cumi cu thudik si. Maw, amah Salian Zam rori khan, a rel mi le, khimi, i cah mi, keimah khal i cah mi si. Maw? Ani hi phun ruk lai sin tlawngkai tlang kan si, neve lu i sin, khimi high school final, Rangoon ah phun 10 kan kai lai khalah khan kan kai tlang i, cuisian hi neve lu ti kei vei ta ka thei. Cuti feh kan si, ka rualpi ṭha ngaingai si. A ti sikin i rak sim ṭuh. Cule, a pi e pai diary khal ka siar tikah cun a ti sikin Kachin ram an fehnak le, khimi, Mawre an rak khirnak pawl. Mawre khir hlah hai sehla an thleng ding i tuah hin, independence sual rero ding. Cuti si maw? Curuangah Zakhaing pawl thaw in hlan ihsin kan rak kom aw cia, hlan ihsin kan rak ṭangtlang cia, kan ṭangtlang ngaingai a si ahcun ziang hmuahhmuah kan awng min ding tiah Zakhaing sakapung rori a ummi si maw? Curuangah Zakhaing le Chin hi ṭhen aw thei kan si lo. Zakhaing ramah tampi Chin kan um. Buti dawng Mawngdaw tla khi cu Lairam a si nain tu cu Rohingya pawl in ram din an tum i an ra lut ciamco i Kawl kha tawk i Kawl ṭawan nei pawl in hmatpung ṭin an rak tuahsak ciamco i Buti dawng Mawngdaw hmuahhmuah khi Rohingya an that thluh. A ngaingai cu, hmin thar an pe aw i Rohingya hmin ram an din tummi si. Kha kan Lairam si. Laimi umnak hlir si, Laimi rak uk chukmi hlir si nain, tuah cun ci yua uk suh tiang in Zakhain, Kala pawl in in lak thlak sak thluhmi si. Cumi kha kan thei lo. Cutawk area khua kha 150 lai, khua tampi an um ti si maw, Laimi pawl kha. Cutawk ah zoha kan vuanzi pa kha, bin ka vuanzi, Lai vuanzi, Kawl nayan che vuanzi pa kha, Doctor Sasa. Doctor Sasa in khatawk i minung khazat lakah khan sibawi pakhat kha scholarship a rak tuah i sibawi pakhat a ong i, cu sibawi pakhat in tinran a pe rero i khai Zakhain ram i Laimi pawl kha an lungawi tuk ti si, Doctor Sasa par an lungawi tuk. Cumi sibawi pakhat te lawng Laimi pawl an nei. Cutukin khi an ṭhangso lo ve. Tlangpar hlir an um ruangah si annih khal maw? Hrang kian loin tlangpar hlir ah Zakhain an um, mi pian ah ke kua ti vek pawl vei ah khin a su chin tol le cheng khat um i, Zakhain ram hi Laimi in kan su, kan hlihliu suh ding si lo, a ti. A Zakhain ram thlengtu rori amah khul u si hmun a thleng a zate pal thluhmi thei thluhmi si. U Hrang Kian Lo kha nan duh le nan sut ding. Cu si a thupi tuk, Laimi kan tam tuk Zakhain ram ah, kan ram kha an tam tuk i cu Zakhain le Laimi kha do aw ding kan si lo. CNF pawl in kan kap ding, kan kap ding an ti kung koi tu tiang an kap ngam lo. An kap khal an neh cuang lo ding ziang timin. Laimi hmuahhmuah komaw hman in kan kap ngan neh lo ding mi kha. Anmah CNF le CC pawl lawng cun ziang an ti thei sap bai ding maw? Cucu thilak i vei vek si ko maw? Curuangah au ro hlah hai seh, CNF pawl kha au ro hlah hai seh. Zakhain pawl kha an neh lo zo, an kap thei lo zo. Anmah in an tlansan i Zakhain pawl an tampi an lut i an ummi si. A ngaingai cun anmah CNF pawl kha ṭang la ding an si sawn. Khatluk i ram ṭha le titṭaw ṭhuat pi si man khung zet et. Leilung tlun i theihtlangmi tinbaw sikpi um ding khua kha kan caan si tu. Curuangah Zakhain pawl khan sawsaw susu in pe lo ding. Curuangah CB pawl i sin kan ṭang ding i kan hnih hnaing ding i nannih tla Zakhain kha um uh. Ṭawngkung nan duhmi tla um ko uh. Kannih tla kan um ve ding. Nan kiang kan um ve ding. Kannih kan pon tam aw lo ding. Tinbaw sik kha kan hmang tlang ding, nannih kha hmang ve uh. Kan titṭaw pawl kha kan hmang tlang ding. Ti Zakhain pawl thawi rualremnak kan tuah ṭul, CB sin te sin kan tuah ding tu hi. Cumi kha CB unau pawl kha na zetin khami nan ruat ṭul i Zakhain thawi setsan hi kha tui ṭum ah kuzre nan thlah i nan kuzre pawl hnen an rak simmi kan theih tikah kan hna ngam ngaingai. Ziang vekin CNA pawl in in vui phan khai sehla feh hmun hmah uh, kal hmun hmah uh, Zakhain kha thuk sinsin in mik tahai ah phuai ding kan si ti kha ka run rel duh i, thlanglam Laitlang pawl tla cun ziang an ti ti le kan himi ram a ṭhat i Kawlram a din sal ti ṭha te kan duh vek i kan ngah lo si le cu Zakhain hnen kan kom ding an ti. Zakhain pawl cun ziang an ti te te cu Confederation ṭhen mani to cumi kan ngah lo le cu kan ṭaih ro lai ding an ti. Asinain Confederation ṭhen mani to khuan ci in pek le cu Kawlram ah kan um ding, hmun khat ah kan um ko ding an ti. Curuangah cumi kha kanmah Laimi tuah CNF pawl le CNO, CNDF pawl khal khami kha nan mit in nan zoh ṭul i Confederation si loin kannih cu Democracy Federal ṭhen mane to timi kha nan constitution ah nan suai ṭul. Tu CB pawl nan suai ro lai ding i Federal Constitution mane to khuan ci in pek lawngah kan lo kom ning ti tuisi nan au ṭul. Laimi ralkap hmuahhmuah CNF khal si, khal thlanglam Lai put tlang hmuahhmuah khal tuisin thokin nan constitution kha cumi nan ṭhei nan au ṭul si. Ziangahtile Zakhain pawl in Confederation mani to timi cu semi independent vek si. Cu riannak le cu thlanglam Laitlang tla cun Zakhain pawl kan fin sawn men ding an ti zo tu an khawng sawng tum zetzet pahnih in an au zo. Curuangah Laitlang tla hi hmun hnih ah kan kuai rup ri theimi si. Ṭihnung zet. CNF pawl tu vekin nan thaw nan thawt le cu piahna si ngaingai in. Nehnuah piahna nan tong ding, nan phisin thei nawn lo ding. Laimi lakah, Laimi le Laimi kap awknak kha lungwa nan tuah lo ding, rualremnak nan tuah ding, nan sawh ding nanmah in, nanmah in nan sawh dingmi cu ziang a si ti le CND se, CC le CNA pawl i an sawh dingmi cu top down kha nan sawh ding i bottom up ah nan pom ve ṭul. Cuihsin One Army nan timi kha Chin Army tiah nan thleng a ṭul. Curuangah constitution nan suai tikah nan constitution kha nan rem i nan tuah lo a si le cu remdaihnak kha kan tuah thei lo ding. Cun Falam tla cu Falam ram i nan um sungah cun remdaihnak timi cu a laka a si, kan tuah thei lo ding. Kan thih hlan lo tiang kha kan lo do ding. Falam nupi nu hmuahhmuah tu an thinlung um lo, pacang pa khal hrekkhat cu tin an thinlung um thluh zo. Kan thih lai hna lo, Hakha le Falam kan do a ding. Khami kan ram in nan suak lo si le cu. Tu ziang nanmah thawn ziang hman saing lo. Surbung tlang, Linngun kha nannih thawn ziang hman saing lo. Cun Falam khuatlun i khua pawl khal ziang hman nannih thawn saing lo. Kanmah Falam ta si. Nan feh lo le kan lo kap ding, kan lo dawi suak lawlaw ding. Cumi cu fiangten ral ding, nanmah in cimih lamlam in tumi kan ralkap pawl in an rel zo kha, kan bu chuk pai rel zo kha. Ziangti hmanah in cimit thei lo ding ti. Tu Zakhain pawl in kan lo bawm ding in ti sinsin. Ziangti hmanah nannih in neh dah lo ding a neh tla. Cu si ruangah ralring uh, CNF pawl ralring uh. Laitlang mi kha divide and rule in tuah hlah uh, in ṭhen hlah uh. Falam peng kha Hualngo pawl thu lo lak nan folh ruangah Hualngo unau pawl in in kap ciamco i tu hi vansang kan lam lo maw? Kan thin na tuk. Hualngo unau pawl par kha kan thin na a tawtawktu CNF parah a si kan thin nat bik cu. Kan hngilh dah lo ding. Falam mi hmuahhmuah in kan hngilh lo ding. Tuizan ah ka lo sim duh. Falam mi hmuahhmuah in himi san i khuk tiang kan cin ding mi thil si. Kan ral nan si in ti, kan ram ah an ra i, kan ram an ra lak. Zin hmuahhmuah kha anmah in an control thluh tikah, kawtsei sin Hakha tiang an control thluh tikah, ziang kan tuah thei ding si lo maw? Kan kap ṭul si, kan lo kap ṭul si. Hualngo pawl kha ralring uh, nikhat khat cu kan kap awk ṭul ko ding. Curuangah dai tein kan rel khawm ding i, Hualngo unau pawl hnen i ka sim duhmi cu tuizan ah khami ram nan dah tan hmanmi nan nehmi kha nannih ram si lo. A tam sawn cu Zahau ram, Sim ram, cun Ngawn ram kha ummi, Ngawn khua pawl kha ummi si maw? Cutikah nanmai Hualngo kan ram si nan timi kha thuphan si. Leilung tlunah thuphan rel dan si lo, Hualngo upa pawl tla nan ningzak lo maw? Ṭha tein ruat uh. Zahau ram si, Zahau khua si, Ngawn khua si, Sim khua si. Nannih Hualngo ram si theinak um lo. Tampi nanmai ram um ve ko. Nanmai ram kha kil uhla, kan ram kha in hnaihnok lo, kan mipi tla hnaihnok lo. Ziangah kumkhua kan ral aw ding sir. Nannih kha, nannih hrang kha ṭha lo pi, kannih hrang kha ṭha lo pi. Ral cu ṭha lo pi. Ṭha tein u le nau kan si kan um. Falam miphun 12 kan um tuah. Bet leh dingah pahnih an um lai ti a si nain kan bet kher nawn ka zum lo. Lunghawh le Bualkhua an si. Asinain kan bet kher dingah ka zum lo. 12 hi a mawi tawk. Kan tling zet ko. Lunghawh pawl khal kha Zangiat ram an thleng ko. Bualkhua pawl kha Ngawn ram an thleng ko. Curuangah din sal thei ding kha keimah ruah dan vek ah sin kan ṭul in ka hmu lo. Curuangah kan sel khal si le, tuah hin Falam mi miphun 12 kan um ti kha fiang tein tui kan um zat kha rel men uh. 11 ka ti nawn lo. 12 kan si, tui ti cia kha, tui Zanpung in nan khawl khal kha khan kan si zat kha fiang tein nan rel thlang a ṭul i kan ṭihpi uh thlang a ṭul si tiah ka ruat. Cumi thu khal ah hin, himi cu thleng theih dual lo thil a si nain thil tupi zet pakhat si ruangah himi Hualngo pawl in tui khuai ṭhuat an tum i Hakha kawm an tum i ziangtin an kawm thei ning? Falam ram si. A tam sawn tla cu tuah Zahau pawl hi an thin he, an thin tak tuk, anmah te ralkap din i ka an hiar no no nain zohman in kan duh lo khan anmah te an ṭha leh ding, Hualngo unau pawl hi anmah te an ṭha leh pawl, anmah te ngai zianghman an tuah thei lo ding. Ziangtin Hualngo Mizo ṭong cu Mizoram ah um zo i anmah Hualngo a dangte Hualngo ṭong hman ṭul lo. Rih kha Rih Khuadar myone tiah kan ti ding. Vuibula kha Vuibula myone kan ti ding. Myone pahnih kan ṭhan ding i Falam district kan din ding mi si. Cumi cu hlanpi si. Falam mi hmuahhmuah i kan tumtah mi si. Curuangah anmah Hualngo pawl lawng in Hakha pawl i bomnak in an ram an din thei lo ding, ziangtin an din dah lo ding. Cumi cu fiang tein ka lo sim maw? Cucu kan ram thuhla sisehla, thin na tuk i mah le mah ka awk kha thin na tuk i mah le mah kan ka awk sung, kan rem awk lan sungah cun zianghman kan ti thei lo ding. Laimi cu ral kan thiam tuk i hmun khat te kan um a si ahcun leilung tlun pumpi tiangin kan thang thei ding mi kan si maw? Tuah Zakhain khan in hmasawng zet ding, Kawl khal in hmasawng zet ding i kanmah te ding thei ding kan si. Cumi kan kom awk thei hlan sung cu Ziangtik hmanh kan ṭha dah lo. Hakha unau pawl ziangtik hmanh Laitlang pumpi kha nan uk thei dah lo ding. Nan sikku zing kha thupan si timi kha thei uh. Kan lungawi ngaingai. Fiang zet in simi. Cun pakhat te ka run lo sut bet lawlaw ding i ti. U Thangte pa, ziang si ti le tu Kawlrampi huap ihsin le Chin ram sung a khalah a siseh ti kan dothlennak ah hin ziang ka ti nang a cozah bik hruaitu bik pakhat le maw kan ti nang maw pawlkom pakhat hnuai ah hin feh tel lo in khi ziang ka ti nang kan ummi hi na ruat tikah khin tahṭhimnak a cozah pi nei lo in tu Laitlang ah si hmanh ah hin tu hmanh ah hin CBCC tiin kan um. Cun Kawlrawn lam kan vong thleng ah khin phakha pa NUGA a te phunphun cun KIA lam ah va siseh la a dang an um cun Yakhaing lam ah siseh la AA tiin ziang ka ti nang pawlkompi hruaitu one command i feh lo in kanmah le state pakhat cio ah khin a cozah mah te din awk rero kan tam tuk mi hi himi na hmuh dan te khi in run hlawm aw la, cu ṭhe in nangmah nih cumi in hlawm ṭhe ve tein mipi hnenah khin maw cah na duh mi kha nangmah nih in run cah sak ci. Cu kan tik. Himi ah cun kei cu ka thin a bang zet ringring i Lairam hrang khalah sehla Kawlram pumpi hrangah NUG pawl hi khi tu cu kan thleng aw ding i thleng awk tla cun constitution tla thar kan suai ding tiah an rel rel tlai tuk zo tu hi maw an thawh pek i si tuah ding si. Kawlram pumpi ṭhokhan hmuh rori lu ṭhu ṭhokhan hmuh kan ram pakhat neh dingah le ralkap cozah neh thei dingah cun a ṭulmi thu pathum a um i cumi cu lu ṭhu ṭhokhan hmuh ngah ding, cuihsin nemi nei ding, cuihsin ralkap sungsin defection timi kupiang hmuh, battalion battalion i kupiang hmuh kha a um a ṭul. Cumi lawngah ralkap cozah hi neh thei ti si maw? Tuah lu ṭhu ṭhokhan hmuh kan nei zo, nenamik kan nei zo nain defection a um thei lo. Ziangte ralkap sung lakah hin khuai awk hi har tuk. Leilung tlun i ralkap khuai thei dingah cun anmai ralkap sung i an kuai awk lawnglawng ah khuai theih ti si. Leilung tlun pumpi maw mu si cumi cu. Curuangah anmai sung i si an kuai lai hlan lo kha ralkap cozah hi kan neh thei ding kha har zet. Curuangah cumi neh thei ding i tawlrelnak dingah cun NUG pawl in rak ti sual zo i tlangparmi pawl kha an ron lo. Cun anmah khan anmah ten feh cun NLD pawl khal in kanmah te kan din ding, tlangparmi pawl kan ro ron lo ding an ti. U Myo Ngun Pyo i Sikhun si tu in a sim zo hmasa bik ah. Cuihsin Mungzua Aung Sin in Pianciai Vuan Ṭhana in a sim sal voi hnihnak. A voi thumnak Mandalay Tang Wei Chuk Daw Aung San Suu Kyi sangtuan hotu du ka ṭha pa in a sim lala tikah cun Kawl thinlung ah khan himi Tainta pawl thawi kom awk ding kha a um lo lawlaw. Cumi a um lonak thu hi hinah hin ka vun, tuizan ah ka vun rel lo, tlang lawlaw ding. Takhin Kudaw hmai in a rak zorhmi si. Kawl pawl, Kawl upa hmuahhmuah. Ṭong khalah Tainta ṭong kha nan Kawl ṭong nan influence thluh ding. Ca khalah Kawl ca lawng nan zorh ding. Cule pine nan pek khal a si le cu a duin tayuk ahcun unitary governance si ding. A tun taran lawngah federal governance si ding. Cumi kha Takhin Kudaw hmai rak mi zirhmi si. Curuangah Daw Aung San Suu in amah kuṭa in ṭong lo nain an hotu bik NLD hotu bik pathum in an ṭong. Curuangah NLD pawl, tui NLD pawl tla kha NLD, NLD tiah kan Laimi pawl tla kha au tuk nawn lo. An mu ah khan federal mu um lo. An tuah ding si, um le anmah si, a din thok i tui cozah khan anmai phuaimi tluk si cu. Curuangah khan Kawl thinlung hrimhrim ah hin luatlat zetmi federal kha in pe dah lo ding. A duin tayuk ahcun unitary ringring si ding. Cumi cu political science kha thlaruk ka zir i Mingaladung Institute of Political Science timi tlawngpi ah thlaruk ka zir, thla sarih vei thawn. Siman khan khuai kan zir tik in zirhmi cu ziangtik hmanah federal kan lo pek khal a si le cu a duin tayuk cu unitary si ding. Himi cu Kawl hmuahhmuah i kan pommi si timi in zirh. Kedan an si ruangah kan thuthup kan lo zirh in ti in zirhmi si maw? Curuangah himi hi a thupi zet. Curuangah Laimi pawl himi Kawl unau pawl in federal tluang zet in pe ding ti kha ruat duh hlah uh. Curuangah federal hnak ih a sin mane taw, Zakhaing pawl ih confederation hnak a sin mane taw timi kha run. Confederation le federal timi cu a tan awkmi cu leilung tlunah nan zohṭhim ding ka run rel duhmi cu Bhutan si, India ramah Bhutan a um. Nayanchia ih vuanzi le Kakua ih vuanzi cu India cu zan lak hi. Culo hmuahhmuah cu anmah ten tuah. Satai cinan man ih harzat nan kan la thei ding an ti parliament in an sungphiat ih tu cu satai cinan hman an la. Cu ihsin Canada ramah Quebec timi khuaiṭhuat an tum ih khuaiṭhuat lo ding cu a khuanzi an pek ve. Cumi cu federal ngaingai, confederation kan ti ding, federal hnak ih sang deuh maw? Cumi confederation kha kan hman ṭul, kan Laimi upa pawl cumi kha nan hman ih nan tuah ṭul. Tu CNF pawl tla kha nanmai ukchuk ding kha ruat hlah uh. Laimi kha Laimi, Lai zate tel ih kan ukchuk ding si, kan tuah leh dingmi si. Cutikah nanmah riangri tla tel thei lo nan um tu vek ih nan feh si le. Curuangah Laimi zate in kan tuah ṭul ih hnget zetin constitution kha. Tui nan constitution vek a si le cu kan dung khalah khan CNF upa pawl thawn meeting kan nei ih kan suinui ah ka suinui zo. Kawl a cu zah ih a duin ta zuk ahcun federal unity, a tin taran lawngah confederation ti vek tlan nan constitution hi a cang si ke ziangahtile one command nan ti. Up, down nan ti. Cu ihsin all inclusive kan duh lo nan ti. Cumi nan remra an hlah lo cu federal mu nan feh thei lo, federal kha si thei lo. Leilung tlun mi hmuahhmuah kha sut aw la, constitution a thiammi pawl hmuahhmuah kha sut aw la, a ngah lo. Tuah kan rem aw ding nan timi tla hi cumi an sawh hmaisak lo ahcun rem awk thei lo ko. Kan Lai upa pawl, CNF upa pawl tla kha tu hi a sawh nan tum kurh ko roi kha nan tuah ro kha. Cumi an rem hmaisak lo le nan rem kha le laka si maw? Nan rem awk nan tuahmi an lo bum men si ko. Communist vekin mi bum an hmang tuk kha, voi khat in bum zo kan nan neknek zo kha. Curuangah CNF pawl kha nan rin lo ding. Nanmah te ti ṭhup ṭho in neh dingin le cak dingin nan zuam a ṭul si ti kha ka run forh duh ih cumi CB nan cah lawngah Zinbawng dan in CNF thaw, CNO le CC thawn feh tlang ih Laitlang thu kha kan rel thei ding ih cumi kha ral lai thu si. Ral feh hnu suah ahcun luthu khu si le nan hril, kan hril ding anmah in luthu khu si le nan rel ih tui CNF pawl ih an feh dan cun ziangti hman in Laimi zohman kan duh lo ding, anmah Hakha pawl hman an duh lo ding. Cumi kha Hakha upa pawl, CNF upa pawl khal nan theih dingah ṭha ka ti ih ziangahtile nainganzi cu kei khal hi kum kimi 47 lai sin, 57, 67 lai sin nainganzi ka lut thok zo ih Lai tapung le Mizo tapung kom awk thu khan ka rei zet zo, nainganzi hi ka zin ciat ve zet zo ko. Curuangah himi hi ka hmuh dan vek ka rel si le Laimi kom aw lo cun CNF lawng in CC lawng zianghman ti khawsuak lo ding. Cun CB khal in tui nan policy kha kan lo pom thei, an lo pom thei dah lo ding. Kei cu CB milai support ṭha men ka si maw? Curuangah nasa zetin himi hi Laimi lungrualnak kha kan feh ṭul si, kan lungrual lo le a thei lo, Kawlram pumpi khal tu hi an form sal ding ih zate lungrual ih feh tlang, tlang parmi thawi in feh tlang lo sel mah Kawl pawl lawng in zianghman an ti thei lo ti cu a fiang tuk zo ruangah tuisi thok in zuam cio a si. Nan thinlung ah thlacamnak in ṭang cio a si ti kha ka lo forh duh e, lungawi. Kan lungawi tuk. Si, thu in sutsaktu thawmte siseh, cusin in rak phisaktu khal siseh, kan lungawi ngaingai timi kha run sim duh. Tam takte information a phunphun thei hrih lomi, thei hrih lotu khal tampi kan rak um ih, cumi lai ah kha zat zat in hlawhmi kan lungawi zet timi kha run sim duh. Hmaisa deuh ah U Thangte pa kha run sim ta lawlaw awla. Ka lungawi e. Leilung tlun ih ummi Falam hnahthlakmi le Falam ṭantu pawl nan zate hnenah lungawi thu ka lo sim ih tu sun ni tiangah Falam khuapi kan lak tla cun cerek khal tangka kha tampi cemmi a si ih kan zaten ṭangrual ih kan tuah cun an awng min thei. Tu khal hi finkhawm awk sal le ṭhate ṭan lak sal a ṭul ruangah, ṭan ṭhat sir a ṭul ruangah kan finkhawm awk sal a ṭul ih leilung tlun pumpi in himi hi kan in Falam hnahthlak lo pawl khal in in bawmtu pawl setlet in bawm i, Falam hnahthlak pawl tu a ṭang rotu pawl kha napi ṭang sinsin in le lungua ṭang hrih lo pawl kha nan zaten pok cio uh, nan ning a zak leh ding. Hakha pawl ta cun Hakha sung luh kan lo siang lo ding ti tiangin an tuah aw i, kannih cu ti tiang cu kan ti lo ding nain nan ning a zak leh ding nanmah khal maw? Curuangah kan Falampi tundin salnak dingah kan ralkap CNO CNDF tundin salnak dingah kan zate ṭanrual khawm kan ṭul si. Cumi kan ṭanrual khawm dan dingah cun hitawkah ka run suah duhmi cu Falam miphun hmuahhmuah ramdang i um hmuahhmuah in nikhat fangkhat kan khawl ding, ti dan in kan khawl ding i, cumi kha kan mai ruahnak cio, mina zohnak ah maw, culole cerek hrangah maw, CNDF an rawl hrangah maw, a phunphun, cun dawn hrangah maw, culole motor zin hrangah maw, a phunphun a ṭulnak bik khawngsin tampi um, cumi khawngsin ah khan kan pe ding i, Falam hnahthlak hmuahhmuah in atu i khuan zo hrih lo pawl kha, khuan zo pawl kha nikhat fangkhat hnung in ti dan in a thar in kan khawng sal pei uh. Tu i ralkap pumkhat cawm, pakhat cawm, pahnih cawm, pali cawm tiang nan um i kan lungawi zet i cumi khalah teimak suah in kan ṭuan tlang sal, kan ṭuan tlang kei uh. Cun leilung tlun um i Falam hnahthlak hmuahhmuah khat lam i in fehsantu pawl khal hi ṭha tein thuhla kan sim himi cu Falam miphun 12 kan um i, tu fangah hin miphun phun 12 kan si, kan zaten bang cui sung hmanah cun phun ṭek tete kan um lai nain a tlangpin phun 12 i kum reipi kawng sisan lai kha kan ṭangrual, kan tlangkhawm i unau in kan tlangtlang i, cumi kha unau i kan tlangtlang mi kha a rak nuam tuk. Tlangtlangtu hmuahhmuah phun zakip kan tel thluh. Aw, curuangah kan nuam tuk. Cumi kha ṭang la sal in dunglamah in ra fin sal thluh uh Falam pumpi ah. Falam timi cu zawi tabul hman si lo. A hrekkhat pawl cun, Hakha pawl cun Zahau pawl i ta an nei, khuahlan thuanthu ruangah a si. Khuahlan thuanthu ah cun kan pu le khan rak cak tuk ngai, Mirang pawl hman the powerful Zahau pawl in saklam Laitlang le thanglam Laitlang hman Laitlang pumpi ah an la thluh theh ding kanmah ra thleng hlah nung na, tiah hmat ran mi an ngan khi. Culai khan kan pu le an rak cak tuk tikah cun Hakha pawl cun Falam mi hi Zahau lira an nei cu. Curuangah Zahau, Zahau an tinak a si. Falam peng pawl khan khami kha Hakha pawl i thu kha rak zum hlah uh. Kannih Zahau cu nen lam uk cuk zi tla cun uk a ṭha tla kan ṭuan dah lo pi. Aw. Kan rak tel ner no fang khi si. Curuangah tel ding hrimhrim kan si. Hotu kan ṭuan kha le in nah sik hlah uh. Falam miphun kan si, kan ṭuan thei. Zo miphun khan kan ṭuan thei, kan ṭuan rero tuah maw? Cu si kannih Zahau tla cu kawngsi hnu kha reipi hnu uk chu zia khan uk a ṭha tla voi khat man kan ṭuan dah lo ho ko maw? Cuti si, Zahau pawl kha, Zahau e, Zahau e, tiah Hakha thulung in khati khan kan lak tla rak au rero pang hlah uh. Ziangahtile kannih cu Zahau pawl cu teirial cu kan nei ko, ziangahtile kan ral khal si le cu kan neh lai hlan lo kan ngiar si ko, a keu khal kan keu men si ko. Cumi cu kan Zahau dan si a ti, unau zami, Zahau thuanthu in simmi si maw cumi cu. Curuangah tei kan rial ko cumi ah cun maw. Asinain mipi zawn kan ruat, Falam pengpi zawn ruat loin Zahau min na ṭuan nan hmu lo ding. Zahre Lian Vuanzi rak ṭuan lai kha Zahau ram hnakin Falam peng dang si zoh sawn. Cuti si i, curuangah Zahau, Zahau ti Hakha pawl in timi kha rak zom hlah uh, mimal te, Ngawn le Zahau hi kan bang, Ngawn le Zahau le Sihzin hi duh uzi bang fang kan si, 1000 hrawng kan rak um an ti. Hlan lai ah maw? Tu ah cun zo deuh kan tam bik zo deuh ti ka thei lo. Curuangah duh uzi tam nawn kan si ko. Asinain kan ram hrangah ṭuan thei tawk ṭuan i rak pumpe aw an si ruangah, Zahau a si ruangah a ṭuan kha le nah sik hlah uh. Cun midang in ṭuan kha le kan nah sik lo ding zohman in. Falam mi kan si, Falam unau za kan si. Ṭuanvo kan nei thluh, covo kan nei thluh si timi kha hitawkah fiangte kan theih dingah unau pawl hnenah ka run rel fiang duh si cu lungawi e. Kan lungawi.